Jai Masi, aro apni khan la nojik te ahi kena ase. To aji laga etu part puri kena ekdam mon te na, aji ami khan la mon te ekdam kotha kuri na, etu pura aji etu manu khan buddhi thaka, dimag thaka manu khan Isor ke nabisare na, aji tai khan bishi buddhi manu na thaka manu khan, bishi moi ekdam gyan thaka manu khan, moi bishi chalak manu koi kena tai khan nijor ke bhabi thake hoile bi na, aji Isor ke na buddhi thaki kena bi, dimag buddhi thaki kena bi Isor ke nabisare na. Etu pura yate ekta pod moi paise na. Tini hoile bishi dimag thakia manu khan kote ase, nohole etu prithibi te bishi bhal para kotha kobole paria manu khan kote ase? Isor dekhai dise, etu prithibi laga buddhi eku bi kam laga nohoi. Kile koile Isor manu khan ke tai khan laga nije dimag para Isor ke janibole dia nohoi. Asol te ami khan okora nisina manu khan ke ulta kotha koi ase, juntu huni kini jun bi biswas kuribo, tai hi bachi jabo. Jew jati khan asurit kam khan pora janibole mon ase, aru Gentiles jati khan etia dimag pora bisari ase na. Aji manu khan na, kunba khan toh Isor para asurit kam khan kurai kena na, aji dekhai dise koile biswas kore, aro kunba manu khan toh bishi moi jane, moi bishi na, dimag buddhi bishi ase moi laga koi kena manu khan ki kore, etu Isor laga kotha huni bole mon nai na. Etu nimite aji kun para na, aji Isor laga kotha huni kena biswas kore, tai kiman bi bhal ase na. Etu aji la part toh hoile etu kore ase, Isor para aji ami khan la dimag, gyan, buddhi Isor para dise toh na. To ami khan la etu buddhi khan, gyan khan toh, dimag toh hoile Isor laga kam nimite cholabo lage na. Etu sansar laga dimag nimite nohoi. Hoi, cholabo lage sansar laga nimite bi. Hoile bi etu ami khan over hoise koile na, phuti jabo na. Aji ghaman toh phuti jai toh na, etu nimite ami khan Isor la kam nimite cholabo lagibo de, koi kena Isor para aji ami khan ke kotha kuri ase na. Aji laga part toh hoile First Corinthians 1 laga na, 18, 19, 20 te ami purise na. First Corinthians 1 laga 18, 19, 20 te ami khan puri kena jabo de. To apni khan bi puribi. Etu kotha ke huni kena biswas kuribo lage de. Jai Masi. Good morning. Aji Holy Sunday ase, pavitra din ase. Sob manu aji church te jai kena aradhana chorabo. To apni khan bi ji hoile bi jabole ase. To jabole age te aji laga etu First Corinthians na 1 laga 18, 19, 20 puribi na, etu puri kena Isor ke thanks dibi de. Jai Masi, praise the Lord.